pag-asa at bilang sa agam at wika. Tulong-tulong, walang maiiwan pa. Guro't magulang, bayan ay kasama, kaagapay sa pagbangon ng bata. Aral-aral, tulong sa bawat isa. Access, reach, assist, turn, tandaan na. Aral-aral, tayo magtatagumpay. Sa DepEd program, pag-asa ay buhay. Kinapateg ti Aral Program. Dito'y ang nagsentro ti tinawen ken tradisyonal nga Educators Summit. Adinarayan nagiti 3,400 educators, manipod 317 public schools, pakiramanan nagiti non-educators, iti SDO Abra, kagidnan ti National Education Week. Ti Aral Program anay patungpal idi bulan ti Setyembre, ti maysa kadagiti flagship program ti DepEd asungbat ti problema iti edukasyon kang runaan ti panagbasa dagiti ubing. Talaga nga napateg dito summit when dito yung Aral Program, no? Kasi dito ti maysa nga kang runaan nga programa ti DepEd nga mga address kari ti problema ti kinababa ti problema iti reading ability dagiti learners. Iso dito iti may nga extra effort wano program nga dapat nga ipatungpal ka dagiti na dumaduma nga pag-eskwelahan tapno matulungan tayo dagiti agad-adal dagiti nakapkapsot wano dagiti nababati performance tapno sumaya at mati panagbasa. Adaan tema ta aktibidad, advancing the Aral Program through collaboration, compassion and commitment to every learner. Dito'y anaited ti reports, updates ken feedbacks sekna netestado ti Aral Program iti division ti Abra. Nakurang 10,000 ti Aral learners iti probinsya ken bigbigan dagiti manursuro adakkel atulong ti programa kadagiti learners ken kadakwada. Adara ti mid-year assessment mi ma'am ket natakwatan mi nga dagiti nga aral beneficiaries ket nag-level up da ma'am ti panagbasaan man. Pumangato di level ti layong da nagbasa ket adada nga masurutan da digiti naldawal daw nga leksyon da digiti nga napalagan iti panagisuruan mi ma'am na dardaras da nga ma-process di leksyon da inaldaw. Nabigbig pa iti dakkel nga akem ken partisipasyon dagiti manursuro iti national development seknan ti edukasyon. Kagiddan iti Aral Summit, gundaway paymeten dagiti teaching and non-teaching staff ang makapagdidinanggay. This is just one very rare opportunity to gather all of them, the teaching and non-teaching personnel from all over the division of Abra, nga dito na gundaway nga agkikita ken agdidinanggay manen. Just one occasion to unite and to convene all our teaching and non-teaching personnel in Abra. Nag-perform met dagiti manursuro, manipod kadagiti nagduduma a district schools. Christmas is sharing. Iti panaglipas ti programa na kaawat da amin ti Noche Buena package asakot ni Congressman J.B. Bernos ken Solid North Party List Congresswoman Menchi Bernos. Thank you very much Kong Ching, Kong JB, dakkel nga tulong dito iti pamilya. Thank you, Kong JB and Kong Ching. Merry Christmas and Happy New Year! Jessica Boreta, Balitang Solid North.